Hostage to Ebony Obasuyi, your own too much. Why you be like this? Why you be like this, Ebony? Ebony, na only you wan dey Benin. Ebony, na only you wan dey Asaba. Ebony Obasuyi, na only you wan dey Edo movie industry. Ebony, na only you wan go Lagos. Na only, ah, this Ebony, e don tey wey I dey find where I go take sagara. Una hear, una know wetin Ebony do. My people, if you wan hear wetin Ebony Obasuyi do, share this video. I wan expose am today. I wan expose am today. Ebony, you wey you say you be Ebony Asaba, Ebony Edo first daughter. Ebony, I wan saga you today. You know say since wey dem dey saga you for this social media, I never come for you. Na today I come for you. Na today na me come for you. I wan tell you say you we iga iwe awa lega we. You no expect this one wey I dey talk o. You see, yeah, even Esther. Na so social media people be. Yeah, na so we be. Na so we be. Awo gboma yese. Aga unu wane. Waga yudu hune. Wagi ede goma exist. Ọmọ ga itamu wa imi kiri. Wa jata we, no, no be our level o. E never big o. E never did this one. I be honey. You wey you dey Nigeria, me wey dey abroad. I know say you dey go abroad, go and come back o. You understand? But oh, dey here, if e easy, stay here, Ebony. If e easy, stay here. If e easy, stay abroad. Make you leave your career. Make you stay here. Hello guys, thank you for watching. Wetin una think before? Wetin una think? Wetin una think? Why I go insult a whole Edo first daughter? The woman wey be say e dey make Edo proud. Wey be say she's a hardworking lady. Upon all the saga wey all the haters saga and everything, oda oda o, ori, imi rokpa emu egboto. No wey no dey, you here dey. No wey no ma we ma, because hard work dey pay o, Ebony. You are so many people role model. People are looking you and getting hope for tomorrow. People wey hate you, wey try to bring you down, na dem go down o. By the time wey I check, na dem go down, because you no get wetin you do. You know say you go just dey happy, dey dance, dey do your things, dey do your things. And another thing wey make me love Ebony be say Ebony na giver. Ebony na the giver. Even if she dey give, me go dey fear say, oh, lawo we ya ri go we ya ja we say for oh. Na do me we we you go we we say for ne even rock by gigugwe. Many many people, I beg Edo people, if you dey diaspora, you dey anywhere, make we try support Ebony. Ebony don try. E don make us proud. Ozuregbe Bayedore. E be like wetin they call this lady o, this Benin lady wey go marry Yoruba man, wey come dey act Yoruba movie. Wetin they call him name o? Oni ze do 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 we do oge we o me no jo na pa na ri ko. Ebony na pa na ri Asaba. Ona ya deliver. Ebony even go Asaba. E no go dey do payroll actress o. E go dey do producer. You think say e easy? If your body no full, no put body o. Ebony, Ebony, you make us proud. As you take make us proud, na so God go make you proud. Otedo ya fefefe ma weto oga Manuel wa son wa van. Eduriri obo we di ya we no Manuel ne de okia Manuel kiyan. Ogogo ve e pride ve emi ya no we ri ado tedo we ana be do mi Edo actress. No hard work. You dey hard work, you do everything. I will say Ebony na payroll actress. If I no dey get job o, una who are we going ya like him oh for where? But e go there as a big level. E go dey do how they dey call am? E go dey do producer. Na him even dey give them job. All those big big actress wey don tey, all those old tele tele. Ebony, wa to wa ma. Odo no marry was about here bless eh. Oh here bless eh. Wa yo mama wa you go ma. Ibi ya na ya ma wa gbona ya fefe Ebony ogwe no. No we no we Emmanuel. Also that is o iwu no ipa ne. O ipa ne o si yike mo so that way ma. No we no we ma we so that way ma ma ya gba ma ku gbe do ki aje. Right from day one, Ebony na fell love before the other one. I no wan call person name. Na Ebony, because I see her, she get good heart. That was what attracted me to Ebony. She get good heart. Iya we wa no we mi no re wi o oge ga wi wo ya gwa lo. So I love my Edo celebrity, all of una. But you must pick one heart. I love Ebony right from time. A person wey get good mind, wey get free heart, wey wan chop, wey wan make other person chop. You know say some people, you don help them finish, don do everything finish, they'll come turn you down. Ebony dey chest am for people, dey help people. Anybody wey be say e come dey where e dey today, Ebony contribute to you. I no wan call person name o, because I no dey do saga again. You understand? Ebony continue being you. Ote do mu dianu. Iwie do ya fefe ni eni gbini begi ya mu dianu. Wa yo pa o ohin ne. Wa ye ne ohin 8. Wa ye 10 wo ikin 100. Idio kin aje nu Ebony. Continue being you. Your husband go dey lucky. Hey, a lucky man of him Ebony sha. A lucky man. That man will never, never suffer again. That man will iye ya do ye a legacy ni Ebony mujo yoto or ya do a legacy. This life, you know you have legacy. Wa we me down, okay, we down, wa we me so we can we down. Love you guys.